Ser, frer Repiblik de Moris, ninport ki ou kouler, ninport ki ou relizion, ninport kot ou ete dan lemond, ou pe ekout mwa, mo salwe ou. Zordi, Moris inn ouver so frontier e dimoun pe koumans vwayaze inpe partou dan lemond. Mwa, mo'nn koumans inpe mo bann vwayaz dafer. E kouma ou pe trouve, mo ti deza fini dir dernie fwa, si ou pa pe fer vaksin, ou pou pas boukou mizer. Bizin fer tes PCR lor PCR. Mo ti pou fer enn apel a Premie Minis de Lil Moris ek so bann konseye. Pans sa enn kou pou anil sa form, consent form la. Pena okenn pei ki fer so bann sitwayin ranpli enn form parey. Anil sa form, consent form la, pli vit ki posib. Donn bon vaksin, ankouraz lapopilasion fer vaksin. Ena enn parti dimoun ki pou fer vaksin si zot gagn bon vaksin e si pena consent form. Kot ete pou lavenir pei, pou lekonomi, pou bann dimoun la mem kapav vwayaze, bizin ena enn vaccination certificate, bizin donn dimoun vaksin. Pa kapav sa kantite case lor case dan lekol, dan labank, partou ena case COVID. Gouvernman, mo panse zot pou ekout sa konsey la, ankouraz dimoun fer vaksin, anil sa consent form la, donn bon vaksin. Zot pe kapav fer tou sa depans la avek Air Mauritius, zot pou kapav trouv larzan pou fer sa vaksin la. Ou kone, toulezour, anviron 250 tonn pwason pas dan mo lamer, dan Lamer di Nor. E isi so lamer, li enn tier nou lamer personel dan Moris. Li enn tier, e isi sa lamer la li partaze par plizier nasion. Nou, nou lamer, li enn tier, li trwa fwa pli gran ki sa lamer isi la, e sa se nou lamer personel. E sak matin, lindi a vandredi, letan mo get sa bann tonaz la pe pase, kot bizin vande, bizin trouv processing, et cetera, et cetera, ena bann travay bizin fer. Enn gout larm anvi koule. Parski mo kalkile, get dan Moris, sa kantite losean nou ena la, nou lamer personel, pou sa 1.3 milion Morisien ki abit laba, dan Larepiblik de Lil Moris, sa ve tou so bann lil tou konte. Zot ena enn lamer ki trwa fwa pli gran ki lamer ki pe partaze ar bann Eropein, e kot to lindistri lapes. Sa fer mwa bien, bien tris kan mo kalkil sa, parski mo kone ki valer kapav tire de sa bann lamer la. Si mem nou ti pou gagn enn 50 tonn par zour, nou redres sa ekonomi la, pei la remonte. Me ena bann dimoun ki pa finn oule fer sa, ena bann dimoun ki pa finn donn sa priorite. E se sa ki finn kontribie osi dan lapovrete, parski nou pa pe exploat nou lamer, nou pe bizin inport pwason, ourit, nou pe bizin inport sa bann prodwi la pou nou donn nou bann lotel, pou nou donn nou popilasion. Me sa se enn gran, gran defet, e mo pa pou kapav akiz sa gouvernman la, ou gouvernman avan, ou gouvernman depi lindepandans. Mo panse zot tou finn ena enn fason ou enn lot, enn lame ladan. E zordi, ou pe trouve ki nou pa finn devlop nou lamer. Nou lamer pa finn devlope, lezot nasion pe vinn devlop dan nou lamer. Lezot nasion pe vinn tir resours, pe vinn tir kas dan nou lamer. Kifer nou pa'nn kapav fer sa? Mo espere lepep, ou pou donn nou sa lokazion la, ou pou donn mwa ek mo lekip sa lokazion la pou vini, pou tir valer depi dan lamer, pou nou kre valer. E mwa, mo kone kouma fer sa. Sak matin, letan sa 250 tonn la, letan mo get report, letan mo pe gete ki sa kantite pwason la pe debarke, mo leker fer mal, mo mazinn mo pei, mo mazinn nou Repiblik de Moris, ek so lamer, ek nou pa finn kapav explwat sa. Me, pran kouraz lepep, si zot dakor avek mwa, si zot pou donn nou zot sipor, nou pou fer li, nou pou arive laba. E mo bi se lamer, nou lamer pou bizin nouri nou popilasion. Nou lamer pou bizin pey nou det pou ranpli lakes. Nou lamer pou amenn rises. Nou lamer pou os nou nivo de vi. Enn lot zafer bien inportan ki mo ti pou dir zordi, se konfians. Konfians e kredibilite. Ou kone Moris pena kredibilite deor. Kan mo diskit ek bann biznesmenn, kan mo vwayaze, mo koze bann zafer Moris. Dimoun konpar, mazorite etranze, sirtou dan bann pei indistrialize, zot konpar Moris koumadir enn repiblik bananier, koumadir Kiba, pa, pardon, koumadir Kolombia. Kot ena ladrog, enn nik pirat, laba tou zafer ilegal kapav fer, nek sanz lalwa, pas sa, pas lot. Me gagn onte. Kredibilite Moris pena. E lor la, aster si ou lepep, ou pa krwar lor to otorite, ou pa ena konfians lor ou otorite, ou pena konfians lor bann dokter, lor avoka, lor sistem zidisier. Dokter pe kokin ou, avoka pe kokin ou. Me ki fer? Se depi lindepandans, ki bann ki'nn fer gouvernman? Mazorite se avoka ek dokter, e bann la mem finn fer zot nik, bann la mem finn fer bann lalwa dan zot faver. Zordi, bann vre king dan Moris, se bann avoka ek bann dokter, pa tou. Mo ena bann bon kamarad avoka, bann bon kamarad dokter ki travay, ki genuine, e sa bann dimoun la pou vinn zwenn nou dan nou konba pou met pei la dan leray, pou met pei la alaoter, pou nou kapav fer konpetision. Premierman, la, nou bizin fer konpetision avek bann pei Lafrik, apre, nou pou kapav vinn enn pei far dan lemond. Sa, enn bann challenge ki mwa, mo lekip, nou ena. E ou pou temwin. Ou pou temwin sa bann devlopman la. Kan enn pei, so popilasion pa pe fer li konfians, kan enn gouvernman, so lepep pa fer konfians bann otorite, pa ena konfians enn vaksin ki gouvernman pe donn ou, ou pa fer konfians sa zafer ki pe vande la, eski li genuine? Parski bann otorite partou finn bafwe, tou zafer nek pe sanz lalwa, pe koriz papie, pe trase, pe pey kas, ena koripsion. Me li grav, li grav, li grav, li grav. Ou pena konfians nanye alor. Kan ou pena konfians ou otorite, ou sistem lasante, sistem zidisier, sistem ledikasion, be, swa ou sanz gouvernman, swa ou kit pei ou ale. E kit pei ale, li pa enn solision, parski li pa fasil osi pou al deor dan bann lezot pei pou refer. Alor nou, bann Morisien ki finn bizin kit Moris, ki res lexteryer, nou kone komie lapenn, ki kalite difikilte bizin fer fas, tou, e boukou pa resi ladan. Boukou pa resi, bizin retourn Moris. Boukou fer fas boukou difikilte. Lakoz sa, nou, sa ki apel diaspora ou bann Morisien ki abit lexteryer, nou finn gagn bann lexperyans, nou finn gagn bann know-how, nou finn konn valer larzan, nou finn konn valer pou travay, nou pa dan lemond de lakoripsion, nou pa dan lemond kot sanz lalwa, pas enn lalwa, fer seki pa bon vinn bon. Bref, seki mo ti pou dir ou, ser frer Repiblik de Moris, se ki mo pa pe vinn mandie, ni mwa, ni mo lekip, nou pa pe vinn mandie ou donn ou vwa ouswa non, pou vot nou ouswa non. Mo pe aport bann solision, mo pe dir ou ki nou kapav fer, ki kapav fer. Pou lavenir bann zanfan, pou enn bon lavi bann veteran, bann gran dimoun, pou sekirite, pou nou kapav viv ek fierte, pou nou pa gagn onte, pou nou revinn kredib, pou bann sitwayin regagn konfians bann otorite, nou kone ki bizin fer. E sa nou pou bizin fer li, E ou, si ou dakor, ou ava donn nou sa pouvwar la pou fer li. Mo pa pe vinn mandie, zame mo pou vinn mandie, ni mo pou peye, ni nou lekip pou peye pou aste vwa. Aste vwa, kouma nou aste vwa, me lamem nou fini met nou lipie dan malpropte. Si vote, oke, nou kontign nou travay, nou fer nou travay, me si dimoun pa donn nou vot, pa pran nou kont, be, just too bad, nou viv kouma sinp Morisien e lavi kontigne. Kredibilite, si ou perdi ou kredibilite, ou pa gagn sa vit. E sa gouvernman la, so kredibilite an danze. Zot kapav fer zefor sov sa kredibilite la, tir sa consent form la, ankouraz bann popilasion fer vaksin, redonn konfians, met enn propte dan tou sa bann institision la, tir tou sa bann pis pinez dan sa bann institision la, redonn konfians lepep. Nou, nou pa pe vini pou fer konpetision ek lot, lot, lot. Okontrer, nou kapav, si mo bann konsey pe kapav servi pou ed sa gouvernman la, pou ed lapopilasion, pou ed bann zanfan, nou fer, nou pe donn, mo pou bien kontan. Parski boukou sanzman pa kapav atann. Pli vit nou fer li, pli li bon. Parski kredibilite ale, finalman, nou pa pou kapav vann nou bann prodwi dan marse lexteryer. E mwa, mo kone antan ki enn marketer, mo kone konbien difikilte ou kapav gagne pou vann enn prodwi. Ala prodwi Denmark, par exanp, si mo vann enn pake somon fime, mo vann 1 kilo pwason, me tou dimoun ena konfians sa pei la, so lotorite, so sistem, tou travay, so prodwi, ou pa gagn difikilte pou vande. Aster si mo vann enn prodwi kouma sorti enn pei Lafrik, dimoun la pou poz mwa 10, 15 kestion avan li pran desizion pou li aste, parski li bizin ena konfians, konn so kredibilite. Eski li kredib? Eski sa sertifika la kredib? Zot pa finn fose sa bann sertifika la. Me tousala ena enn gran rol a zwe. Kan ou perdi ou kredibilite, li difisil. Nou kapav korize de mintnan, donn kredibilite lemond extern. Nou kapav de mintnan koumans sanze, donn konfians lapopilasion. Sa bann konsey la, si gouvernman aplik li, li bon. Si li pa aplik li, be, li pou just too bad, parski pli divan, li pou rann nou lavi bien difisil. Ser, frer Repiblik de Moris, kredibilite, enn kamarad ti pe dir mwa pa vann dan bazar. Ou kone, mo pou donn enn lexanp zordi, ki dan Moris, ki malez, nou ena enn malad dan Moris. Ti ena enn minis ti fer enn gran frod lor zafer terin. Mo ti pe diskit sa ek enn kamarad, mo dir li, "Tonton," li dir mwa, "Res trankil, Dosiram, sa nou dimoun, sa ki ena ladan, enn nou dimoun mem inn gagne." Dir to ti le enn lot dimoun inn gagne, nou kominote sa, les li, linn gagne, linn profite, korek sa. Pa fer sa erer la, bann frer, ser. Si ou toler sa, pou ena 60 fwa sa kalite koripsion la. E samem ki finn manz sa pei la, manz so ekonomi, devid so lakes, finn ale mem. Sakenn pe dir, "Bon, nou kalite mem sa, les li manze, nou kalite mem sa, les li fer sa frod la, nou kalite mem sa, les li profite." Be si sakenn pou get koumsa, so kalite, so kalite, be kan zot pou vinn enn pep? Kan zot pou apel zot enn sel lepep? Lakoz sa mo finn dir, li pou pran zot 50 an avan zot vinn enn sel lepep. E pli zot tarde, zot mem pou perdi. Parski lot, so kalite pe pran, korek, sa ferm lizie. So kalite pe profite, les li. Me si tou zot kalite, lot, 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 pou tir enn bout ladan, finalman, dan mama Moris so lekor, be tou so laviann pou fini, pou res zis skelet. Se seki pe ale, pe fer. E mwa, mo pa oule sa gramatin, ler mo get sa bann sif 250 tonn la, mo leker fer mal, larm pran pou koule, mo mazinn mo pei Moris. Nou ti kapav fer sa bann devlopman la, mwa, mo kapav fer sa bann devlopman la. Lakoz sa, mo pe vinn avek enn lekip konpetan. Bann konpetans ki finn kit Moris, finn ale, la zordi, nou pe vini, e sak zour, nou pe agrandi, ena boukou bann dimoun konpetan, bann dimoun kapab, pa neseserman zot al liniversite, hein. Ena osi peser, ena osi bann ouvriye, bann dimoun ki travay, ki ena zong, ki ena later anba zot zong. Mo bizin sa bann kalite dimoun la osi pou form nou lekip, pou dime nou pou kapav rant dan parlman e kre bann lalwa ki pou tous tou dimoun, ki nou pou konpran tou bann dimoun. Nek avoka, dokter, birokrat, kapitalis, rant dan sa parlman la depi 53 bann ane, ou finn trouv zis sa bann kalite dimoun la mem. Wi, mo ti bliye dir ou, ena enn de bann gran parti ti pe rod vinn fer nou zwenn ar zot. E ti pe negosie, mo dir zot, dakor, pli divan, apre eleksion, apre eleksion, nou pou kapav diskite, nou pou kapav koze. Me avan sa, non, parski mwa, mo napa pou donn twa 3 milion pou gagn tiket ar twa. Mo napa pou aste tiket. E mo bann kandida, dan nou group, personn napa pou aste tiket. Nou pena sa politik la, nou. Sa ki anvi al donn larzan, aste tiket, aste pozision, zot ava fer li. Nou, non. Pou nou, se enn travay sakre pou vinn reprezant ou. Lakoz sa, mo finn dir non, nou pa pou zwenn personn, nou pa pou donn personn larzan. Okontrer, nou, ek nou larzan ki nou ena, nou pou fer nou bann zafer, nou bann demars, nou bann kanpagn, nou pou esey konvink ou. Ser frer, Repiblik de Moris, ena tro boukou soufrans dan Moris, ena tro boukou mizer dan Moris. E sak zour, mem depi distans, mo pe swiv tou sa ki pe arive. Nou bann lekip, sak manm, bann spesialis, zot pe swiv, nou ena bann solision. Pans nou, kan ou pe soufer, kan ou pe gagn dimal, pans nou. Nou pe vini, nou pou vini, e ler nou pou vini, ou pou trouv nou. Ou pou santi nou laba. Kouma mo finn dir, nou pa pe vinn pou fer lennmi a personn. Nou pou travay ek zot tou, nou pou ena bann kondision, nou pou ed zot pou enn meyer pei. Mo swet zot tou enn bon mwa oktob e pran kouraz, kolabor ek pei. Nou espere nou gagn bon lavenir. Mersi, a la prosenn.